Titan tasi cuma sasanuan爱都那在外，达拉莫那兰伊是那爱，达西亚那也有是那爱在哦，达哈丁呀乌里玛，当然。Pasaya damuna kanyao tazao taksian tu undukai jina mazmun mravu ai kalirizakan tita yau kaya nengita temita tu zao kaninan ai wawaina zao rau na rai. Zao sintebes tuharis zao simsukas pataksian zao kandengi malatunengi ai kaulah yau talan i jina ai pataksiana yeyu takaptinya ulima tetanan pasaya tatamuan ai zao zana taksian ai undukai mazmun kakit melavu ai tangi tasau kangit sanga aiti zao pataksian kayau zao kaninan ai sizenggasana。 考最后一年了嘛？哈。对啊。啊，你会不会怀念这个学校？会啊，最后一年很开心啊。 Undukay zao simsukas nani muazza kalirizakan ay wanay ka yao kaya pataksian mayunengi ni kalavuna simsukas。 我觉得我还可以啦，平常是有啦，可是大部分还是留在家里。留在家里滑手机。对啊。 Nazao mayunengi tangayon ay tetan zao hakana umanana tazao kaptin ya ulima tetanan pasaya zao patutan sakay pataksian metatuna pakangi tu zao waway yaway sikodos tu zana masangay zao melirizakti mazmunay temita yao zao kaninan ay zana zao tabuna ay waway。 这次呢呈现出来的，各位可以看到。除了音乐，还有整个队伍、整个的精神，还有整个大会的一个舞蹈，都呈现我们兰屿达悟族的文化。最主要，我们就是要延续传承。 Tamu sakay zao taksian nengipa zao simpapamu mazmun hakit mana sadamu melafu tuawai zao tu khuzna kalizakana mazmun temita ai zao 大队接力什么爱心速kas melepun tuawai zao tihuyu semanu ai。